अब ApeUni को इन्टरफेस यस्तै छ लगइन गर्नलाई चाहिँ अब यहाँ लगइन गर्न मिल्यो हैन इमेल पासवर्ड राखेपछि यहाँ चाहिँ आई हेभ रेड एन्ड अग्रीड भनेर यहाँ चाहिँ थिच्नुपर्छ अनि साइन इन गर्यो ल्यापटपबाट गर्दा है फोनबाट गर्दा यस्तै हो इन्टरफेस चाहिँ अनि प्र्याक्टिस गर्नलाई चाहिँ अब के छ भन्दाखेरि यहाँ पिटी प्र्याक्टिस भनेर छ माथि 4वटा टेस्ट हुने हो हाम्रो स्पिकिङ राइटिङ रिडिङ र लिसनिङको यो 4वटा टेस्टमा पनि यो टोटलमा चाहिँ 20वटा क्वेसन टाइप्सहरु यो सबै रिड अलाउड रिपिट सेन्टेन्स डिस्क्राइब इमेज रिटेल लेक्चर एन्सर सर्ट क्वेसन्स समराइज रिटन टेक्स्ट यिनीहरु हैन अनि अब मार्क्सहरुको कुरा गर्दा स्टडी मटेरियल्स भनेर छ यहाँ टोटल पिटी टेस्ट आइटम्स स्कोर ब्रेकडाउन टेबल भनेर छ यहाँ हेर्यो भने अब 20वटा क्वेसन टाइप्स छ कुन क्वेसनमा कति मार्क्स कतिवटा क्वेसन्सहरु आउँछ भनेर चाहिँ यहाँ ब्रेकडाउन गरेको छ 1 2 3 4 5 6 20 वटा छ आरए भनेको रिड अलाउड आरएस भने रिपिट सेन्टेन्स हैन त्यो डिटेलमा जानु पर्दैन अनि 6 देखि 7 वटा क्वेसन आउन सक्छ रिड अलाउडको त्यसैगरी यसले चाहिँ स्पिकिङमा 33% मार्क्स कन्ट्रिब्युट गर्छ रिडिङमा 27% मार्क्स कन्ट्रिब्युट गर्छ हैन टेन्टेटिभ हुन्छ एक्ज्याक्ट चाहिँ हुँदैन जस टोटल 90 90 90 90 लिसनिङ रिडिङ राइटिङ स्पिकिङको 90 90 90 90 मार्क्सको त्यसमा अब यो एउटा पर्टिकुलर सेक्सन यो रिड अलाउड भन्ने सेक्सनले अलोन स्पिकिङमा चाहिँ 33 मार्क्स 33% टेन्टेटिभ 30 मार्क्स जस्तो हुन्छ त्यति कन्ट्रिब्युट गरेर हुन्छ है अब जस प्र्याक्टिस गर्नलाई चाहिँ प्र्याक्टिसमा जाने यहाँ रिड अलाउडमा जाने रिड अलाउडमा गएपछि यहाँ एउटा जुन थिच्यो मजाले माथिको पढ्ने लुक एट द टेक्स्ट बिलो इन 40 seconds you must read this text aloud as naturally and clearly as possible you have 40 seconds to read aloud भनेको 40 seconds प्रिपरेसन गर्नलाई टाइम छ हामीसँग मजाले यहाँ के वर्ड्सहरु छ हेर्नलाई अब डाइपर लाइनर्स कन्टेन्ट्स पोलिमर्स स्पेशल सुपर अब्जर्भर्स के छ त्यसपछि टाइमर अटोमेटिकली स्टार्ट हुन्छ यसले रेकर्ड गर्न सुरु गर्छ त्यसपछि 40 सेकेन्ड भित्र चाहिँ यति पढेर चाहिँ सकाउनु पर्छ हैन अब 2-1 सेकेन्ड भाग्यो In Germany, over 100,000 tons of diapers are discarded each year, resulting in the wastage of valuable resources. Diaper liners, which contain special polymers known as super absorbers, are among the materials that end up in landfills. However, researchers have made significant progress in enhancing the recycling process of these liners, leading to substantial improvements. मैले रेकर्ड गरिसकेपछि स्टप गरिहाल्ने त्यसपछि यहाँ सबमिट भनेर थिच्दिने सबमिट भनेर थिचेपछि यहाँ क्लिक टु स्कोर थिच्यो भने अहिले भर्खरको In Germany, over 100,000 tons of diapers are discarded each year, resulting in the wastage of valuable resources. Diaper liners, which contain special polymers known as super absorbers. In Germany, over 100,000 tons of diapers are discarded. Breakdown that's a pronunciation ठिक छ fluency अलिकति 89% it's a very good score त्यतिकै हैन स्ट्रेस भनेको चाहिँ अलिकति मोनोटोनस वेमा हैन कि अलिकति तलमाथि हिसाबमा पढ्नुपर्छ In Germany over 100,000 tons of diapers अलिकति फ्लक्चुएसन वेभी प्याटर्नमा स्पिड चाहिँ अलि फास्ट भयो भने त्यस 70 कटिरहेछ भने मजाले पुग्छ 90 मा 90 ल्याउनु पर्ने छैन अनि चेक हुने भनेको कन्टेन्ट pronunciation fluency कन्टेन्ट भनेको बोलेको कुरा भएको कुरा एसहरु नछुटाइकन इडीहरु नछुटाइकन हैन पोलिमर्स लाइक पोलिमर भन्दिनु भएन अनि सुपर अब्जर्भर्स भनेको सुपर अब्जर्भर्स भने एस वाला स्ट्रेस आउनु पर्यो साउन्डहरु छुट्या छैन एसहरु छुट्या छैन कन्टेन्टमा फुल मार्क्स आइरहेको हुन्छ प्रोनाउन्सिएसन चाहिँ अब कुनै अब वेस्टेजलाई वास्टेज भन्दिनु भएन हैन रिसोर्सेसलाई अरु केही बोल्दिनु भएन प्रोनाउन्सिएसनमा मार्क्स आउँछ फ्लुएन्सी भनेको चाहिँ नरोकिकन फ्लोमा In Germany, over 100,000 tons of diapers are discarded each year. In Germany, over 100,000 tons of गर्दै बोल्यो भने चाहिँ यसमा मार्क्स कम आउँछ हैन यसो यहाँ क्वेशन मार्क वाला सेक्सनहरु हेर्यो भने नि डिटेल्सहरु देखिन्छ यहाँ के गर्नुपर्छ कस्तो गर्नुपर्छ भन्दै है यो त्यस्तै गरी अब अर्को भनेको अब रिपिट सेन्टेन्स भन्ने छ यसमा चाहिँ के गर्नुपर्छ We will change the classroom because this one is too small.
We will change the classroom because this one is too small. Let's say bolyo. Repeat the sentence that is repeated and that is spoken. You will hear a sentence when I say line पढ्नु पर्यो के हरेक टेस्टमा. Please repeat the sentence exactly as you hear it. You will hear it only once when I say. And just stop गर्ने आफ्नो सकेपछि सबमिट गरिदिने. सबमिट गरेपछि यहाँ अब क्लिक टु स्कोर भनेर आउँछ. अनि अब एकछिन टाइम लिन्छ उसले. अनि हामी We will change the classroom because this हैन. अब यहाँ 81 आएको छ. Pronunciation, fluency ठिक छ. अब कन्टेन्टमा अलिकति अब जस्ट इट्स अ गुड स्कोर. यो भइहाल्यो. अब अर्को भनेको हाम्रो डिस्क्राइब इमेज भन्ने छ. यसमा एउटा फोटो दिन्छ. यहाँ ल्याएको छ. Look at the graph below. In 25 seconds, please speak in the microphone and describe in detail what the graph is showing. You will have 40 seconds to give your response भनेको छ. जे पनि हुन सक्छ. कुनैमा लेखेको आउँछ, कुनैमा नलेखेको आउँछ हैन. अब यहाँ कलर्स बारे कुरा गर्ने कि आइटम्सहरु बारे कुरा गर्ने है. टाइमर छ यहाँ 10 seconds जस्तो इनिशियल टाइम दिन्छ. There's a very interesting picture in front of me. This picture shows two different scenarios. The left side has a village house with lots of farm animals and hills and forests and greenery. Whereas on the right side, there's this beautiful picture with skyscrapers, airplanes, tall buildings, lots of vehicles, footpaths, and there are no animals, but there are lots of people, and there are very few trees. We can see that the left picture is more greener with rivers, farm animals, and little children playing around, whereas the right picture is more rigid. Overall, this picture is very interesting. Thank you. There's airplane, there are clouds. It is green in color. There are trees, there are rivers, there are cows, sheep, buffaloes. There's truck. There are footpath. There is footpath. There is a car. There are lots of buildings. जसरी भन्दा नि हुन्छ है. मैले यसलाई सबमिट गरेँ. There's a very interesting picture in front of me. This picture shows two different scenarios. The left side has a village house with lots of farm animals and hills and forests and greenery. Whereas on the right side, there's this beautiful picture with skyscrapers, airplanes, tall buildings, lots of. There's a very interesting picture in front. Good answer of DI will have picture info comparisons, conclusions, and कुराहरु छ. ठिक छ. Just explain this नै गर्ने हो. What about the next one हेरौँ है. आजकल AI generated pictureहरु धेरै छ. यही बारे कुरा गरौँ ल. There's a very interesting picture in front of me. It seems to be like a picture of a bakery with lots of bakery items on the shelf, like breads, donuts, croissants, and there are different staff members in this picture, and there are lots of customers there sitting on tables. They seem to be having a date. There are usually a couple on the table having a cup of coffee. I can see there are lamps at the top. There is also a small fan on the top right corner. There's a window, and there are lots of different items available to buy. Overall, this picture is very interesting. Thank you. There's a very interesting picture in front of me. It seems to be like a picture of a bakery with lots of bakery items on the shelf, like breads, donuts, croissants, and there are different staff members in this picture, and there are lots of customers there sitting on. There's a very interesting picture in front of me. It seems to be like content मा good score आएको छ हैन. Content मा good score आएको छ. Pronunciation मा चाहिँ यो अलिकति स्पिकर क्यार भएर पनि होला. Fluency मा पनि अलिकति छिटो भएको राम्रो है. Anyways ल यो भइहाल्यो. त्यसै गरी अर्को हुन्छ डिटेल लेक्चर. यसमा के गर्ने हो भन्दा यो बोल्छ उसले है. As the world's population grows, ensuring everyone has access to sufficient, nutritious food is a critical. यसमा उसले बोल्छ, मजाले बोल्छ. आफूले चाहिँ कीवर्ड्सहरु टिप्नु पर्यो त्यहाँ अब
किवर्ड्सहरु नाउन्सहरु टिप्नु पर्यो अब जस्तै म टिप्दै गर्छु बोल्दै गर्दा As the world's population grows, ensuring everyone has access to sufficient, nutritious food is a critical challenge. Sustainable farming practices offer a promising solution to this challenge. Firstly, sustainable farming involves methods that are environmentally friendly, such as reducing chemical use, conserving water, and promoting biodiversity. These practices are not only crucial for protecting our environment but also for ensuring long-term agricultural productivity. Healthy ecosystems are more resilient and can provide the resources needed for continuous food production. Secondly, sustainable farming includes a focus on local production and distribution. By supporting local food systems, we can reduce the carbon footprint associated with long-distance transportation of food. Additionally, local farming empowers communities, supports the local economy, and ensures fresher, more nutritious food reaches consumers. However, transitioning to sustainable farming requires effort and collaboration from various stakeholders, including governments, farmers, and consumers. It involves embracing new technologies, investing in education, and creating policies that support sustainable practices. In conclusion, sustainable farming is not just an environmentally responsible choice. It's a necessary step towards global food security and a healthier planet. By adopting these practices, we can ensure that future generations have access to the food they need to thrive. हैन यसरी किवर्ड्सहरु टिप्ने लगभग 15 देखि 20 वटा टिप्नुपर्छ र टाइमर 10 सेकेन्ड पछि बोल्नुपर्छ The audio was mainly about population and sufficient nutritious food. The speaker also gave information about sustainable farming practices, and along with this, he also mentioned the method that are sustainably or environmentally friendly. He also gave examples of conserving biodiversity and agricultural productivity by reducing food production and local production and distribution. Overall, he talked about reducing carbon footprint, transportation, local economy, sustainable farming, and new technologies. In conclusion, he concluded by saying that there should be a healthier planet and future generations should think about it. Overall, it was a very informative session. Thank you. मैले बोले अब जसरी बोल्दा नि हुन्छ बोल्ने चाहिँ यसरी नै हो कसरी भन्दाखेरि the speaker talked about population, he gave information about sufficient nutritious food, he talked about sustainable farming practices, he mentioned methods that are environmentally friendly and conserving biodiversity, he also talked about agricultural productivity, he also gave examples of food production, local production and distribution, reducing carbon footprint, transportation and local economy. Overall he emphasized on consumer just he gave information about this, he gave example of this ठ्याक्कै मिल्नु पर्दैन यहाँ keywords जति टिपेछ त्यति भए त्यति मिलाएर बोले पुग्छ है The audio was mainly about population and sufficient nutritious food. The speaker टेम्प्लेटहरु हुन्छ यिनीहरुको चाहिँ एकचोटि आफै ट्राई गरे पनि हुन्छ त्यसपछि पनि भएन भने चाहिँ म टेम्प्लेट पनि दिन्दा The audio was mainly about population. यहाँ कन्टेन्टमा फुल मार्क्स आइराछ प्रोनाउन्सिएसन चाहिँ अलिक क्यार भयो मेरो ल्यापटपले दुःख दियो फ्लुएन्सी पनि त राम्रै थियो जस्तो लाग्यो जस्ट कम मार्क्स दिएछ तर नो प्रब्लम है त्यस्तै हो 3-4 वटा गरेपछि मार्क्स आउँछ कुनैमा मार्क्स दिन्छ कुनैमा मार्क्स दिँदैन जस यो प्याकेज लिएको छ भने चाहिँ यो सबै जति प्र्याक्टिस गर्न मिल्छ प्याकेज ल्याएको छैन भने चाहिँ दिनको 5 वटा मात्र प्र्याक्टिस गर्न मिल्छ है अब एन्सर सर्ट क्वेशन्स भन्ने छ यसमा चाहिँ What do we call the behavior of not buying products from an exact company as a way of protesting? I don't know. I don't know. What do we call the behavior of not buying products from an exact company as a way of protesting? भनेको boycott गर्नु रहेछ सबै यसको एन्सर थाहा नहुन सक्छ एन्सर आएन भने चाहिँ I don't know भन्दिने चाहिँ बोल्न चाहिँ पर्यो एन्सर थाहा छ भने चाहिँ भन्दिनु पर्यो र यो प्र्याक्टिस गर्नुपर्छ है lots and lots of practice यो एन्सर सर्ट क्वेशन्सको What do we call the behavior of not buying products? What do we call the behavior of not buying products from an exact company as a way of protesting?
बोयकट बोयकट भने 2-3 चोटि भन्दिँदा हुन्छ है 2-3 चोटि भन्दा 2-3 वटा अप्सन आउँछ भने नट स्योर हो भने 3-4 वटा आन्सर दिँदा नि केही फरक पर्दैन है अब यसमा मिल्यो भने मार्क्स आउँछ बोयकट भन्ने मार्क्स आउँदैन है बोयकट बोयकट ए 2 चोटि भन्दा नि मार्क्स 1 करेक्ट दिएको छ यसमा आई डोन्ट नो बोयकट बोयकट मार्क्स चाहिँ आउँदैन तर अब त्यहाँ के बोले बापत आई डोन्ट नो सर्टेन स्पिकिङको लागि चाहिँ मार्क्स चाहिँ अलोकेट चाहिँ भएको हुन्छ है सो स्पिकिङको लागि सबसे इम्पोर्टेन्ट सेक्सन हो यो दुईटा भयो रिड अलाउड र रिपिट सेन्टेन्स यसबाट 30 मार्क्स यसबाट पनि 30 मार्क्स जस्तो मार्क्स अलोकेट हुन्छ टेन्टेटिभ डिस्क्राइब इमेज रिटेल लेक्चरबाट जस्तै 7-8 मार्क्सदेखि 14-15 मार्क्ससम्म अलोकेट हुन्छ धेरै चाहिँ हुँदैन सर्ट क्वेसनमा पनि 5-6 वटा सोध्न सक्छ त्यसबाट 1-1 मार्क्स जस्तो हिसाब हुन्छ त्यस्तै म्याक्सिमममा 10 मार्क्स जस्तो कन्ट्रिब्युट गरेर हुन्छ है सो स्पिकिङ मजाले प्र्याक्टिस गर्नु पर्यो र अघिको हेरौँ स्कोर ब्रेकडाउन टेबलमा ए रिड अलाउड 6 देखि 7 वटा आउँछ हैन स्पिकिङमा अहिले 33 मार्क्स जस्तो दिन्छ अब 90 हो टोटल सो मैले 33% भने 33 जस्तै हुन्छ है रिडिङ पनि 27 मार्क्स 25 मार्क्स जस्तो कन्ट्रिब्युट गर्छ त्यस्तै गरी रिपिट सेन्टेन्स पनि 10 देखि 12 वटा आउँछ यो पनि 30 मार्क्स स्पिकिङमा लिसनिङमा 23 मार्क्स कन्ट्रिब्युट गरिरहेछ अब डिस्क्राइब इमेज रिटेल लेक्चर यिनीहरू चाहिँ 22 मार्क्स 10 मार्क्स 9 मार्क्स हुँदै यो टोटल रिटेल लेक्चर भन्ने 19 मार्क्स जस्तो कन्ट्रिब्युट गरिरहेछ टोटल टेस्टमा स्पिकिङ अलोनमा चाहिँ 10 मार्क्स जस्तो कन्ट्रिब्युट गर्छ एन्सर सर्ट क्वेसन्स चाहिँ 5-6 वटा आउँछ त्यही त 5 वटाको जति 1-1 मार्क्स जस्तो हिसाब हुन्छ यसको चाहिँ सो यसले स्पिकिङ र लिसनिङमा कन्ट्रिब्युट गर्छ है सो आज 5 वटा हेऱ्यौँ हामीले चाहिँ यो स्पिकिङ सेक्सनको यही प्र्याक्टिस गर्नु र के छ भने मलाई भन्नु आजलाई यति गरौँ ल म भोलि अर्को भिडियो बनाएर चाहिँ रिडिङहरूको हाल्छु